Шупашкарта темиҫе ҫул ӗнтӗ шкулти апатлану программа пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн столовӑйсене тӗпрен юсаҫҫӗ. Унта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтараҫҫӗ. Шупашкарти 28-мӗш шкулти Шупашкарти 28-мӗш шкулти лару-тӑрупа хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов паллашрӗ. Шкул столовӑйӗсене хӑтлӑх кӗртни, унта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарни ачасен вӗренӗвне тата сывлӑхне витӗм кӳрет. Мӗншӗн тесен йӗркеллӗ апатланакансем лайӑх чухлаҫҫӗ, чирлемеҫҫӗ. Ҫакна Шупашкарти 28-мӗш шкулта вӗренекенсем малашне хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Кунта нумаях пулмасть апат-ҫимӗҫ блокне юсанӑ, сивӗтмелли оборудовани, пӗҫермелли шкап, электричество плити тата ҫӗрулми нимӗрне пӗҫермелли хатӗр вырнаҫтарнӑ. Ҫак 28-мӗш шкулта вот ҫуркуннехи каникулта вот ну эрне хушшинче вот столовӑйне ҫӗнӗ оборудование полностью и столовӑйӗнче пищеблокӗнче пӗтӗм ремонт пулса иртнӗ. И вот ачисемпе эпир классӑмӑр тоже вӗсене килӗшет. Тӗп хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов каланӑ тӑрӑх, шкулти апатлану программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти 55 шкула ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал тепӗр ултӑ вӗренӳ заведенийӗнче улшӑну пулмалла. Программа вӗҫленсен ачасен сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе ӗҫлесшӗн хула влаҫӗсем. Ҫапла майпа ҫывӑх вӑхӑтра спорт залӗсене ҫӗнетӗҫ. Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Антон Вовк, Республика.